te cäŋ thi̱n. Ti diaal thilɛ kɛ luɔt. Ria̱ŋ ce̱tkɛ läk bɛ ni thuɔ̱k. Luth ce̱tkɛ rur bɛ ni dhiay. Däk nɛy ti ci kuɛɛn kä nyir nɛy ti nhɔk rɔɔdiɛn rɔ. Min te cuŋä bɛ tɛth kä min ci tɛth bɛ lɛ cuɔ̱ŋ. La ki̱i̱mɛ li̱w kä la ram puɔl puɔ̱nydɛ te juey. Gɔɔy nhiam bɛ thuɔ̱k kä bi ŋuɛɛt thuuk. Ram mi pɛl la dui̱rɛ kä la wäthɛ pua̱tkɛ. Tujaar la kuak a thuk kä la thilɛ ko̱o̱k. Muɔc la thukɛ kä la ŋuɛɛtɛ thuk bä. La buay ɛ muth kä bi muth lɛni buay. La pɛmɛ pin kä la jɛn ɛ rɔl. Ti diaal la kɛn ɛ bath mi ci gua̱a̱thdiɛn cop. Tin ci kɔn te thi̱n la ciɛ ka̱n kɛ mɛt cak. La ji̱ kuamni ɛ bä piny kä la tin ca luɔ̱th ɛ tekɛ buɔr. Ci nɛy tin tekɛ ria̱ŋ ɛ kuaany, ci nɛy tin pɛl pin. Ŋuak diaal cam kɛn ɛ tur. Ɛ lɔcdu ci bath te cäŋ thi̱n kɛp ni ŋa̱thdu ɛ bum.